brothers gonna work it out. The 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 brothers gonna work it out. Olek, come si fa Olek? Hérna, þannig að við erum að reyna að lemja hvern annan í hausinn með skeið, með þessum sleifan. Þú veist svona, það bara að nota munni við það. Þú veist hvað þess að, hvað? Það var svona. Það var, hann var að lemja sig fast á því þannig að meiði sig, hinn meiði sig. Hvað? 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 Ég prófa þess núna. Nei, eitt eða á. Hvað? Hvað er þetta maður? Prófaði bara. Hvað? Ertu með djöfnir að þessu maður? Fucking hún. Hérna er núna leið. Nei, voru lemja. Hvað er þú að hægja þetta? Þú voru að lemja. Hvernig maður sjá þetta aftur? Hvað er þetta aftur? Okay. Vad är det här maður? Arskotin! Arskotin! Já, þið svona hlir. Með blóð? Vad það sést að vera með, þetta hálsinn núna, maður að vera stöngu svona niður. Og maður sjá því með ekki. Finnir hann að þetta gjátt skrifa þetta? Þetta alveg eins með þér. Hva? Álvar! En þið ferði að þessu maður, hvað er það núna? Ég er hálsinn á maður. Þetta er svona. Hvað er það?